Uthi kwakukhona umuntu, elinye ihumusho lizothi kwakukhona inkosi. Ithi iBhayibheli wahlwanyela imbewu. I-standard procedure nje makukhona ukhulu ukuthi ulisephule ulikhiphe ngoba lihambe lihambe liphazamisa imbewu le etshaliwe. Kodwa kulokhu ohlwanyelayo uthi ningalikhiphi le mbewu le ngiyifakile, ayifani neyezinye. Uma nilenzile nje iphutha lokuthi nikhiphe ukhulu, ngoba anazi ukuthi lolu khula selihambe la isonto embewini naseyimpandeni zembewu kangakanani. Ngizothi maniyikhipha kuphume nalo kufe kokubili, kanti le mbewu ngiyayethemba ngokhulu. Hallelujah. Intshumayelo yami lapho. Le mbewu le ngiyayethemba ngokhulu. Le mbewu le ayifani nezinye imbewu ngathi makuvela ukhulu ulikhiphe. No, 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 no. Le mbewu le ikwazi ukumelana nokhula iphakathi emhlabathini wokhula. Ime nalo ukhula kubaba kunja. Le mbewu ngiyethembile. Akuyona imbewu nje efana nezinye imbewu. Le mbewu le akuyona le mbewu yawela emhlabathini. Yimbewu le evela kimi. Hayi bafowethu, ngapha namfana bafowethu. Kwangathi ukuthi kunento ezovuka la. Izovuka ukhula lukhona. Izovuka inyoni sihlasela. Izovuka noma ngabe kunjani. Imbewu le engiyifake ayifani nezinye imbewu. Ngeke kukhule ndawonye. Amen. Kuyeke kukhule ndawonye. Well, amandla lembewu azobonakala kanjani ukhula lungekho? Ngoba ukhula lizoveza amandla embewu. Ukuthi imbewu ikwazi ukukhula noma ngabe kukhona ukhula olungakanani. Ukhula liyaqeda ezinye iy'mbewu, kodwa la siza ukuma le mbewu le ayifani nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Cabanga mina ngiyimbewu etshalwe inkosi, njena ngiyimbewu etshalwe inkosi, njena ababili abathathu ukuthi angiyindawo, ababili abathathu angiyindawo. Hey tayina mina ngiyile mbewu le ethiwa mayifakwe emndenini ongakholwa, bayitshele ukuthi ngizothi ngihlale kunjalo uma kunemisebenzi angihlehli, ngikhona. Babeshisa impepho ngivulela ami ibhayibheli, ngoba le mbewu ithenjiwe kukhula, ayinavalo ngalutho.